ma di nama Rasni Roha, di nama Jalo Pasu-Pasu Perbogason, yang kota Siaditia, dohot parumaita boru dirajai boru towing. Jadi perjulum ada koron nami tuho anak nami Aditya, mungkin udah masih kenal, pernah datang ke rumah Wiwin kan. Jadi di sini kalian sudah mendapatkan pemberkatan dari Tuhan dan sudah meninggalkan masa lajang lah ya Enang ya. Jadi di sini kalian sudah disatukan dari dua menjadi satu. Selamat berbahagialah buat kalian berdua. Semoga cepat dapat momongan. Dan untuk ke depan kami juga berdoa agar Tuhan memberikan yang terbaik buat kalian berdua dan juga permain kami ke depan ini, dan apapun yang kalian cita-citakan Tuhan semakin memberkati. Jadi suang soni ma dihamutong hula-hula nami keluarga besar Rubat Tubing. Saya totong ma dilihat Tuhan dihamu le, doh dihamu itu hai pason tujuh lanon di pasu-pasu ma suang soni akan na diulah muna, suang soni akka ya nakon na dialomen di dewata Tuhamu. Jadi saya tugajang ma umur muna ngasuang soni da arong paro helam muna. Jadi mulun na orang lobi pinon di anak kon nami tujuh lanon na buido pasing otom muna di helam munon. Jadi saya pengen saya hormat tua mahamu le do itu pa iring-iring pau pa YouTube pau bu pengen saya hormat tua mahamu pa iring-iring pau bu jala satu nomor dini satu nomor nono. Jadi suak-suak ini be di anak nami bapak ni Sirian do di hala inang ngaluja hamu buang do di sudai keluarga sian hamu pangalipat. Jadi mau lihat do konon nami sian hita parni persoran ni pu Raja Baruara tuhamu nong loja hamu dina maula di anak koton sampai di nomor hori ding satu pesta ujuk di Bagas Stadion. Saya totong ma di pergukui di batahamu, dilihat ma totong hai pasut tuamu, saat tunaka na mangurus aka yang kota ate bapak riadah do tinangga do sude keluarga utima. Isok kita marpungu pukparan de puta silai sabungan do raja tapun. Mulai ate ma dipungat ta saluhuna. Songon hami sa sektor RSS. Sektor RSS Raja Tapun mengucapkan selamat di pernikahan, semoga menjadi siti rumon di keluarga baru tujuan nyarion. Tuhan mana berkati dan kacang besi rohonoku, idok na tua pinatekon hujur itu penitapian, tu dia umangalaka, saya tu sima mu dau persaulia butima. Las rohanami, saluhuna dongat tubum, anggidoli, anak ni dainang, paraman ni naboru, ihala sokoulo ni anak kota, nasopot somarinaon, hita mama na painutud na mangulu, na mangarikoti ulo ni anak ton, las rohaku ang gia, amang udakku, asimarohan itu hata, di pasu-pasu madihita kapang gabian itu julan niari, asa tutu sisa dulu anak sisa dulu boru hita, di namangulaw nak kanarikot tu gizang niari dopiate, di pasu-pasu tu hamak kaparjapalan na lomak di hamu, gabi na diulan tangamu sinur pinaham, alani di hamu pe. Raja nami tulang nami lubat tubing, takas doh boto hami, naburjo doh hamu amang, nungalilik kita maristadaan, tungune saluhu na pangeduan nami, maradupok kamu raja nami hula-hula, uli zaladenggan, hola tangyang manaboy, pasaton nami, sia sude pamoromu nang donga sahutan nami, asa manupak ma amat na martua di bata, di pasap matuhita saluhut akapaso-pasunay, pempeng sarumatua mahamu amang, payuduk pampu sahatu nama rini marnono ima sahat ni ata nami. Jadi imarate sakita gudang tanah mazalot tate. Jadi dihamu amang pargo sinami. Gabe mang gabe. Alu-alu ham damang ma asa ho pasok kami. Dual do panggora. Ihot do uluan. Hot mai saparangguan marsi alus-alusan. Alani disok kami jongjong paparannya punami. Raja silai sabungan. Boru doho nang bere nami, mardongan donga sahutan nami, baik damang ma godang na ribu-riburi.
dituan nang molate madiamu salu na manami inang sorry para di saluhut panupakyo muna di ulata di apa partikyanon. Jadi nuaipe diamu dio inang parmen. Jopu ma tupak na torobon. Sahalima joput. Baik ma tu jasni anak namion. Gorang buat, nunang mailo, amang boru dodong amison. Nah, saya, masuk mah tu jasni. Sebelah sini masih kosong. Nah. Jadi mulai ada mati tu. Dia mau amat raja inata sori pada dohono masongon na indo ni natetua bagot na marato na tubu di robian. Horas maabi na majalo tugabi na mahamu na mga leon.